Bore da i chi gyd, a chroeso cynnes yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Fi'n siŵr bod llawer ohoni wedi cael llon bol erbyn hyn o glywed y newyddion yn llawn o'r un pynciau drosodd a throsodd. Ond y bore yma, mae gennym ni newyddion da sydd werth i chlywed dro ar ôl tro. Dydd ar ôl dydd, wythnos ar ôl wythnos, y newyddion da am yr arglwydd Iesu, a'i gariad ato ni, a'i aberth troso ni a'r bywyd tragwyddol sydd ganddo fe i'w gynnig i ni. Felly, diolch iddo fe. Nawn ni weddio nawr, nawn ni gyflwyno'r amser yma, yr oedfa yma, i'w ofal ei yn awr. O ie, o Dduw, ni'n diolch i ti am y newyddion da yma. Ac arglwydd, mae angen i ni glywed y pethau hyn o hyd ac o hyd, i gael yn atgoffa yn gyson fod gennym ni newyddion da, fod gennym ni obaith, fod gennym ni llawenydd, fod gennym ni faddeuant, fod gennym ni berthynas a thi, fod gennym ni'r holl bethau yma. Trwy'r arglwydd Iesu, diolch amdano fe. Arglwydd cadwa ni rhag fyth fodloni, neu teimlo bod ni wedi clywed digon am yr newyddion hyn. Arglwydd ros syched i ni, deheuad i ni, blas am y pethau yma, o sgweli di fod yn dda. A wneud i unwaith eto'r bore yma ddod ar gwirioneddau yma, yn ffres un meddyliau am calonau ni a wneud i siarad â ni o sgweli di fod yn dda. A mae'n bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu. Amen. Amen. A nawn ni barhau i foli trwy gannu gyda'n gilydd.
Wel, ni am droi yn awr at air Duw, ac i ni'n dal i fod yn yr adran fach yma, sy'n pontio Ioan 11 a Ioan 12, lle mae Ioan fel petai yn gosod yr olygfa, yn paratoi ni nawr ar gyfer y Pasg, ar gyfer yr arglwydd Iesu yn mynd i'r groes. A mae'r hanes sydd ni dan sylw y bore yma, mae'n un cyfarwydd fi'n siŵr i lawer ohono ni. Mae'n hanes ddiddorol achos mae'n debyg iawn i hanes arall, digwyddiad arall y mywyd Iesu, pan nath na wraig oedd yn adnabyddus fel pechadyn. Nath hi ddod ac mewn galar ac edifeirwch, fe nath hi eneinio'r arglwydd Iesu a sychu i draed efo'i gwallt hi. Fan hyn nawr ni'n gweld Mair, falle bod hi wedi ysbrydoli gan yr achlysur arall yna, ond mae hi nawr yn dod ac yn gwneud rhywbeth tebyg iawn. Ac mae'n amlwg fod yr digwyddiadau yma wedi bod yn drawiadol iawn, yn adnabyddus. Nes i ddim pwyntio hyn allan wythnos diwetha, ond falle wnaethoch chi sylwi, pan nathon ni gael ein cyflwyno i Lazarus, nath Ioan gyfeirio fyna at Mair fel yr un naeth eneinio'r arglwydd Iesu a golchi i draed a sychu draed efo'i gwallt hi, fod hynny ddim wedi digwydd eto. So oedd Ioan fyna bron yn cymryd yn ganiataol byddwn ni wedi clywed neu'n gwybod am yr hyn oedd Mair wedi wneud. Ond dyna'r hanes ni'n mynd i fod yn ei glywed y bore yma. Nawr ni droi at air Duw. Ioan 11, dechrau'n adnod 55. Yn awr, yr oedd Pasg yr Iddewon yn ymyl. Ac aeth llawer i fyny i Jerusalem o'r wlad cyn y Pasg ar gyfer defod ei puredigaeth. Ac roeddent yn chwilio am Iesu, ac yn sefyll yn y deml a dweud wrth ei gilydd, beth dybiwch chi? Nad yw ef ddim yn dod i'r ŵyl? Ac mwyn iddynt ei ddal, yr oedd y prif offeiriaid a'r phariseiaid wedi rhoi gorchmynion, os oedd rhywun yn gwybod lle roedd ef, ei fod i'w hysbysu hwy. 6 diwrnod cyn y Pasg, daeth Iesu i Fethania, lle roedd Lazarus yn byw, y dyn yr oedd wedi ei godi oddi wrth y meirw. Yno gwneithbwyd iddo swper. Yr oedd Martha yn gweini, a Lazarus yn un o'r rhai oedd gydag ef wrth y bwrdd. A chymerodd Mair fesur o enaint costfawr, nard pur, ac eneiniodd draed Iesu a'i sychu a'i gwallt. A llanwyd y tŷ gan bersawr yr enaint. A dyma Judas Iscariot, un o'i ddisgyblion, yr un oedd yn mynd i'w fradychu, yn dweud, pam na werthwyd yr enaint hwn am 300 o ddarnau arian, a'i roi'r tlodion. Ond fe ddywedodd hyn, nid am fod gofal ganddo am y tlodion, ond am mai lleidyr ydoedd, yn cymryd o'r cyfraniadau yn y god arian oedd yn ei ofal. Gadlonydd iddi, meddai Iesu, mwyn iddi gadw'r ddefod ar gyfer dydd fy nghladdedigaeth. Mae'r tlodion gyda chwi bob amser, ond nid wyf fi gyda chwi bob amser. Daeth tyrfa fawr o'r Iddewon i wybod ei fod yno, a deithant ato, nid o achos Iesu yn unig, ond mwyn gweld Lazarus hefyd, y dyn yr oedd ef wedi ei godi oddi wrth y meirw. Ond gwnaeth y prif offeiriaid gynllwyn i ladd Lazarus hefyd, gan fod llawer o'r Iddewon o'i achos ef yn gwrthgilio ac yn credu yn Iesu. Amen. Amen. Diolch i Dduw am ei air ei ni. Yna ni weddio gyda'n gilydd unwaith eto. Ie, o Dad, i ni'n diolch i ti
am dy air di. Ac i ni'n cael ein atgoffa unwaith eto yn syth o'r ffyrdd gwahanol mae pobl yn gallu ymateb i'r arglwydd Iesu ac i'r newyddion da yma. Mae rhai yn gweld fod hi yn newyddion gwych, yn newyddion gorau erioed ac yn dod ato fe mewn edifeirwch a ffydd ac llawenydd ac addoliad. Ond tra bod eraill yn chwilio am ffyrdd i'w ladde, neu dyweliau, neu cymryd mantais ohono fe. O arglwydd. I ni'n gofyn unwaith eto, neu di'n cynorthwyo ni i ymateb yn gywir i'r arglwydd Iesu, i'r efengil yma sydd gennym ni. O arglwydd, helpa ni i gredu. Helpa ni i fyddhau ac i ddilyn Iesu. Helpa ni i fynegu ein cariad ni ato fe. Helpa ni i fyw bywydau sydd yn pwyntio ato fe. Helpa ni i fod yn barod i wynebu unrhyw beth. Oherwydd fod Iesu werth e. Mae yn wych i ni am fawrygu ein brenin a'n brawd ni yn awr. Yr un a throi ei hun troso ni. Ac arglwydd ni'n diolch fod wedi roi'r cwbl ein mwyn ni. Heb ddal dim yn ôl. Ni'n diolch dy fod ti o dad wedi rhoi dy fab dy hun heb ddal dim yn ôl ein mwyn ni. Arglwydd. Sut felly y gallwn ni gadw dim byd yn ôl rhag o ti. Helpa ni. Maddau ni arglwydd bod ni weithiau yn rhoi'n bywydau ni mewn i ryw bocsys bach ac yn cadw rai rannau i ni'n hunan ac rhoi eraill i ti. Ond na arglwydd, helpa ni. Mhob peth ni'n gwneud, pob peth i ni yn ei ddweud, pob dim amdano ni arglwydd. Helpa'r cwbl i fod i ti. Dy fwyn di, dy ogoniant di. Arglwydd, i ni i gyd fi'n siŵr wedi diflasu ar y sefyllfa bresennol yma. Cymaint o ansicrwydd. Ac arglwydd falle bod yna pryderon mawr nawr wrth i ni wynebu y cyfnod nesaf. Ac arglwydd, helpa ni felly. Helpa ni weld os yw'n ffydd ni yng Nghrist. Os oes gennym ni fywyd tragwyddol ynddo fe, does dim byd gennym ni i'w ofni. Dad, derbyn ni nawr yn ddiolchgar. Unwaith eto arglwydd, ni'n gofyn am dy gymorth di i wrando ac i daddoli di. Dad, clyw ein gweddi ni. Yn enw Iesu. Amen. Amen. Wel, ni'n mynd i gael stori nawr i'r plant ac yna fyddwn ni'n canu gyda'n gilydd cyn troi at air Duw. Ioan, pennod 11 adnod 55 i 12 adnod 11. Hoffwn i chi feddwl am y peth fwyaf gwerthfawr sydd bechgyn i chi. Fyddwch chi'n hapus i'w rannu gyda'ch brawd neu chwaer? Neu gyda'ch rieni falle? Hoffwn i chi gadw yn eich cof yr ateb wrth glywed stori heddiw. Roedd gwyl Pasg yn nesau. Roedd llawer o pobl yn teithio i Jerusalem i paratoi. Bu'r Iddewon yn edrych am Iesu, ond doedd e ddim i'w weld yn unman. Roedd y brif offeiriaid wedi dweud, Os rydych chi'n gweld Iesu, fe wnewn ni ei arestio. Roedd swper arbennig wedi ei drefnu ar ei gyfer. Ydych chi'n cofio stori Lazarus? Atgyfododd Iesu Lazarus o'r bedd yn fyw.
Daeth Mair, chwaer Lazarus, I mewn gyda jwg o nerd, persawr drud iawn. Tywalltodd y persawr dros draed Iesu, a'i sychu gyda'i gwallt. Roedd Judas Iscariot yn grac. Roedd Judas yn gymeriad dwyllodrus ac yn slei. Fe oedd yn gofalu am arian Iesu a'r disgyblion, ac roedd yn mynd ag arian i'w hunan. Gadlonedd I hi, dywedodd Iesu. Mae hi wedi ei cadw y persawr yma I mi. Roedd Mair wedi dod I ddeall pwy oedd Iesu, y Meseia a'i hachubwr. Beth byddai'n cymryd I chi rannu eich eiddo mwyaf drud? Danfonodd Duw ei fab, y peth fwyaf gwerthfawr iddo i'r byd, mwyn I Iesu roi ei fywyd a marw drosom ni, mwyn I ni allu fyw am byth yn y nefoedd gyda Iesu. Beth yw'r gost? Mae'n gwestiwn sydd wedi cael ei holi llawer yn dros y misoedd diwetha yma wrth I lywodraethau'r byd ymateb I y pandemig, ceisio lluniau, polisïau, pobl yn holi. Wel, beth yw'r gost? Beth yw'r bottom line? Be fydd hyn yn costio mewn bywydau? Be fydd y gost ar iechyd a lles pobl? Beth fydd y gost diwylliannol, cymdeithasol? Ac wrth gwrs, beth fydd y gost economaidd? Ac yn aml iawn, dyw'r ateb ddim yn un syml. Bydd polisi yn costio llawer ar un o'r pethau yma, ond llai mewn ffordd arall. Nawr, y cwestiwn fi eisiau holi yn syml iawn y bore yma yw, beth yw cost ein iachawdwriaeth ni? Hynny yw, be mae'n costio I chi ac I fi I gael ein hachub ac I ddod yn ddisgyblion i'r arglwydd Iesu Grist. Falle bod yna rhywun yn ymuno â ni bore yma, chi yn gofyn y cwestiwn yma o ddifri. Chi wedi bod yn tiwnio I fewn, neu'n gwylio rhyw oedfaon eraill, a chi wedi bod yn gwrando ar yr hyn sydd gan y Beibl i'w ddweud, ac chi'n holi, wel, iawn, ond beth mae hyn yn mynd I gostio?
neu falle bod chi yn Gristion yn barod. A jyst angen cael eich atgoffa o'r pethau sylfaenol yma. Beth yw'r gost? A'r gwir yw, dyw'r ateb ddim mor syml â hynny. Gallwn ni ddweud, mae'r gost am ein iachawdwriaeth ni yw dim byd, ond gallwn ni hefyd ddweud fod e'n costio popeth. Ar y naill llaw, mae'n iachawdwriaeth ni yn rhywbeth sydd yn costio dim i ni. Mae'n rhywbeth sydd yn cael ei roi yn rad ac am ddim. Efengil gras yw hyn. Cariad anheiddiannol Duw yn cael ei dywallt ar bobl fel chi a fi. Ac eto ar yr un pryd, mae'n costio popeth. Mae'n golygu roi ein hunan, roi'r cwbl sydd gennym ni i'r arglwydd. Nath Iesu ddweud dameg un tro, falle bydd e'n helpu ni i ddeall yr hyn fi'n ei olygu. Dwedodd Iesu stori am ddyn, nath ddod o hyd i drysor mewn cae. Ac yn ei lawenydd, mae'r dyn yn mynd, mae'n gwerthu popeth sydd ganddo fe, mwyn prynu'r cae, mwyn meddiannu, cymryd perchnogaeth o'r trysor. A chi'n meddwl, wel, be nath y trysor yna gostio i'r dyn? Wel, mae'n un ystod, nath e gostio popeth. Ac eto ar yr un pryd wrth gwrs, nath e ddim costio dim iddo fe, oherwydd mae'r trysor yma yn nawr yn iddo fe. O gwnewch chi ni te ystyried y pwyntiau yma, un ar y tro. Gyntaf un, mae'n iachawdwriaeth ni yn costio dim. Ac wrth gwrs, pan fi'n gweud bod e'n costio dim, be fi'n golygu yw fod e'n costio dim i ni. A'r reswm pan fod e'n costio dim i ni yw oherwydd fod yr arglwydd Iesu wedi cymryd y gost arno fe ei hun. Ni'n darllen ym Mhenod 11, adnod 55. Yn awr, yr oedd Pasg yr Iddewon yn ymyl. Fel wedes i'n gynharach, mae Ioan fan hyn yn rhyw fath o osod y golygfa. Mae'r Pasg yn ymyl. Mae'r countdown timer yn ticio i lawr. Mae awr fawr yr arglwydd Iesu yn prysur agosau. Yr awr yna mae Iesu di dod ei fwyn. Yr awr yna i oen Duw i gael ei ladd. A'i waed yn cael ei dywallt mwyn cymryd ymaith pechod y byd ac ennill ryddid i'w bobl fel yn y Pasg cyntaf yna. Yr awr yna Iesu, y mab cyntaf yn edig i farw, i beidio ag osgoi barn a chosb Duw, ond cael ei roi yn aberth dros ei bobl. Yr awr yna i'r arglwydd Iesu i fynd i'r groes. A felly mae'n drawiadol yn dydi wrth i Ioan osod yr olygfa yma. Mae'n nodi fod yna llawer o bobl di mynd lan i Jerusalem yn gynnar mwyn paratoi ei hunan. Adnod 55. Yn awr oedd Pasg yr Iddewon yn ymyl, ac aeth llawer i fyny i Jerusalem o'r wlad cyn y Pasg ar gyfer defod ei puredigaeth. Pam oedd angen iddyn nhw wneud hynny? Wel, wrth gwrs, oherwydd ei amhurdeb, oherwydd ei bryntni, ysbrydol, oherwydd ei pechod nhw. Oedd hyn yn ran dyddiol, yn rhywbeth cyson, yn rhywbeth ddi-stop y mywyd y genedl. Oedd angen purdeb, oedd angen glendid, oedd angen aberth, reoledd mwyn gallu nesau at Dduw a delio gyda pechod. Ond mae'n hyn nawr, beth ni'n gweld? Ni'n gweld Iesu yn dod. Ond mae'n dod ar adeg y Pasg mwyn cyflawni'r cysgodion. Mae'n dod mwyn cynnig yr aberthau hynny i ni ddim di gallu i cynnig. Mae'n dod i ddelio gyda ein pechod ni. A mae e'n dod lan, nid mwyn defod y puredigaeth, nid mwyn glanhau ei hun, achos mae'n berffaith yn barod. Na, mae e di dod mwyn paratoi i farw. Pennod 12, adnod 1.
6 diwrnod cyn y Pasg, daeth Iesu i Fethania, lle roedd Lazarus yn byw. Y dyn roedd wedi ei godi oddi wrth y meirw. Yno gwnaethpwyd iddo swper. Roedd Martha'n gweini, a Lazarus yn un o'r rhai oedd gydag ef wrth y bwrdd. A chymerodd Mair fesur o enaint, costfawr, nard pur, ac eneiniodd draed Iesu a'i sychu a'i gwallt. A llanwyd y tŷ gan bersawr yr enaint. A dyma Judas Iscariot, un oedd ysgyblion, yr un oedd yn mynd i'w fradychu, yn dweud, pam na werthwyd yr enaint hwn am 300 o ddarnau arian a'i roi i'r tlodion. Ond fe ddwedodd hyn nid am fod gofal ganddo am y tlodion, ond am mai lleidr ydoedd yn cymryd o'r cyfraniadau yn y god arian oedd yn ei ofal. Gad lonydd iddi, meddai Iesu, mwyn iddi gadw'r ddefod ar gyfer dydd fy nghladdedigaeth. Mae Iesu yn ymwybodol o'r hyn sydd o'i flaen. Ni wedi gweld hyn yn barod wrth gwrs, ond mae'n dod mor fyw fan hyn, yn dydy, mae'n gwybod beth yw'r bygythiadau mae'n ei wynebu. Mae'n gwybod y peryglon, mae'n gwybod y cynllwynion sydd yn cael ei gwneud mwyn i ddale. A dwi ddim yn osgoi'r peth. Dwi ddim yn dal nôl. Dwi ddim yn gwneud yr hyn bydda ni yn ei wneud. Os o'n i'n clywed bod rhywun am ein lladd ni ac yn mynd i guddio, na, mae'n mynd ac yn ei wynebu. A felly'r pwynt sy'n dod drosodd fan hyn yw fod cost ein iachawdwriaeth ni, pris ein rhyddid ni, maddeiant ein pechodau ni yn rhywbeth sydd yn cael ei rhoi ni yn llwyr, yn rhad ac am ddim gan Iesu. Fe sydd wedi dod, nid i buro'i hun, ond mwyn cael ei baratoi ar gyfer ei gladdedigaeth. Fe yw'r un sydd wedi dod lan i Jerusalem, nid i fynd i'r deml mwyn aberthu oen fyna, ond i fynd i'r groes ac aberthu ei hunan. Dim byd i ni'n gallu wneud i gyfrannu un iachawdwriaeth ni. Mae'n rhywbeth mae Iesu yn ei gyflawni yn gyfan gwbl. Ambell dro yn y tŷ, fyddai'n neud rhyw jobs, a bydd un o'r plant, yr hynna fel arfer, eisiau helpu. Ac wrth gwrs, fi wrth fy modd bod nhw'n dymuno helpu, ond weithiau, dyn nhw just ddim yn gallu ydyn nhw. Mae'r gwaith falle'n rhy anodd, neu'n rhy mesu, neu'n rhy beryglus. Mae ti hwnt iddyn nhw. Fi'n gorfod dweud, wel, diolch am y cynnig, ond ti methu gwneud hwn. Fi'n gorfod gwneud hwn ar ben fy hunan. Hynny, pe bawn ni'n dweud, diolch, go on, cariad di mlaen, mae jyst fynd i gael paned bach o dy, neu mynd i wylio'r teledu am ychydig. Bydda hynny'n beth erchill i'w wneud, yn beth ofnadwy i'w wneud. Bydda hynny'n creu fwy o lanast, o fwy o drafferth, nag o help. A dyna'r gwir pan mae'n dod i'n iachawdwriaeth ni. I ni methu achub yn hunan. I ni ddim yn gallu cyfrannu dim at ein iachawdwriaeth ni, heblaw am yr angen i gael ein hachub. Dwi ddim bod ni'n gwneud rhywfaint o bethau da, ni'n byw mor dda ni'n gallu, ond wedyn bod Iesu'n yn topo lan y gweddill yn ein cyfru ni. Ddim o gwbl. A gweud y gwir, mae unrhyw beth i ni yn gwneud mwyn ceisio cyfrannu at ein iachawdwriaeth, unrhyw beth i ni'n gwneud mewn rhyw ysbryd o hunan gyfiawnder a hunan gynhaliaeth a bod yn hunan ddibynnol, mae hynny jyst yn ychwanegu at y broblem, yn dydy? Os i ni'n trial achub ein hunan, ni'n gwneud hynny mewn ysbryd o falchder ac wrth ryfel yn erbyn Duw a y gwaredwr mae wedi ei rhoi. Dim ond Iesu all wneud y gwaith hwn. Dim ond Iesu all ein hachub. Dim ond Iesu
a all dalu pris ein rhyddid. A mae Iesu'n gwybod hynny fan hyn. Mae'n gwybod bod e'n mynd i farw, bod e'n mynd i ddioddau, fod ei gorff, gweidlyd, toredig yn mynd i hongian ar y groes, nes iddo fe farw ac yna bydd yn cael ei dynnu lawr a'i osod mewn bedd. Mae Iesu'n gwybod hynny a mae'n derbyn hynny, a felly wrth i Mair ddod fan hyn ac gwneud y weithred hyfryd yma. Wrth iddi hi ddod a roi'r enaint yma arno fe, fel byddwch chi'n gwneud i gorff marw, dyw Iesu ddim yn ei rwystro hi, achos mae'n gwybod geith hi ddim cyfle eto i wneud hyn. Achos ar y trydydd dydd, bydd na ddim corff marw yno. Fydd e wedi gorffen ei waith, fydd e wedi marw ac wedi atgyfodi. A felly mae'n dweud, wel, gadlonydd iddi mwyn iddi gadw'r ddefod ar gyfer dydd fy nghladdedigaeth. Dwi'n iachawdwriaeth ni'n costio dim. Mae'n rhad ac am ddim. Mae'r gost wedi ei chymryd yn llwyr gan yr arglwydd Iesu Grist. A'r cwbl mae'n gofyn i ni wneud yw i gredu, yw i dderbyn, i ddod efo dwylo gwag ac derbyn yr rhodd, graslon yma o iachawdwriaeth. Ac eto, gallwn ni ddweud fod ein iachawdwriaeth yn costio popeth i ni. Dyma'r ail bwynt. Mae'n iachawdwriaeth ni yn costio popeth. Ni'n derbyn iachawdwriaeth yn rhad ac am ddim. Mae'n costio dim, achos fel ni wedi gweld, mae Iesu wedi gwneud y cwbl. Ond pan i ni'n dod yn ddilynwyr i Iesu? Pan i ni'n gweld ein pechod ni, ein angen ni, ac yn sylweddoli pwy yw yn gweld yr hyn mae wedi wneud troso ni, wel, pan ni'n sylweddoli hynny, yr ymateb naturiol, a gweud y gwir, yr unig ymateb posib yw ein bod ni nawr eisiau rhoi popeth drosto fe. Yn wir, os ein ni yn ddisgyblion i'r arglwydd Iesu ac yn ffyddlon iddo fe, bydd ein bywydau ni yn cael ei rhoi yn llwyr iddo fe. A ni'n gweld hynny yn dod allan mewn ddwy ffordd amlwg iawn yn yr adran yma. Gyntaf gyd, ni'n gweld yn afoliad Mair. Adnod 3. A chymerodd Mair fesur o enaint costfawr, nard pur, ac eneiniodd draed Iesu, a'i sychu a'i gwallt. A llanwyd y tŷ gan bersawr yr enaint. A dyma Judas Iscariot, un o'i ddisgyblion, yr un oedd yn mynd i'w fradychu, yn dweud, pam na werthwyd yr enaint hwn am 300 o ddarnau arian, a'i roi i'r tlodion. Mae Mair fan hyn yn ei llawenydd oherwydd atgyfodiad Lazarus ac yn ei chariad hi at yr arglwydd Iesu, mae'n dod yn dydy ac yn dangos hynny yn y ffordd mwyaf ryfeddol. Mae hi yn eneinio y Meseia, eneiniog Duw. Mae'n dangos anrhydedd iddo fe. A gallwn ni fynd mor bell a dweud bod hi'n dangos rhyw weithred o addoliad wrth iddi blygu lawr, wrth i draed ac a tywallt yr enaid gwerthfawr yma, ac mae'r persawr yn llenwi'r tŷ fel bydda yr persawr a'r olew oedd yn cael ei losgi yn y deml, yn llenwi y deml gyda mawl y bobl. Fan hyn mae hi yn moli yr arglwydd, yr atgyfodiad a'r bywyd. A mae'n weithred mor hyfryd yn dydy. Mae'n aberth gostus. Ni ddim yn siŵr pa mor gyfoethog oedd y teulu yma. A'r awgrym yw bod nhw yn ddigon cyfforddus. Ond oedd yr enaint yma
Wel, mae Judas yn amcangyfri bod yn costio tua yr un faint a cyflog blwyddyn i weithio'r cyffredin. Nawr, falle oedd hwn yn rhyw fath o drysor i'r teulu, neu falle oedd Mair wedi bod yn safio ar gyfer rhywbeth arbennig, ni ddim yn siŵr, ond ta waith, mae'n aberth gostus. Dwi ddim yn beth bach, mae'n rhoi fod e'n costio iddi. A mae'n aberth llwyr. Ni'n darllen mewn man arall fod hi wedi torri'r jar. Hynny oedd yr enaint yma'n cael ei gadw mewn llestr a'r unig ffordd i'w defnyddio oedd torri y jar. Ac o'ch chi methu cadw wedyn oedd rhaid i ddefnyddio fe a'i dywallt allan yn llwyr. A dyna mae hi'n gwneud. Mae'n rhoi'r cwbl a mae'n rhoi hunan yn dydy. Wrth iddi gymryd i gwallt a'i ddato de, mewn ffordd bydde ddim yn gyffredin. Yn y cylchoedd yma yn y dydd bod graig yn gadael i gwallt hi lawr ac yna yn sychu traed rhywun gyda nhw. Mae hi yn ymostwng, yn llwyr. Mae hi'n dangos bod hi'n rhoi ei hunan yn llwyr i wasanaeth ei meistr hi. Be ni'n gweld fan hyn yw ysbryd rhywun sydd wedi derbyn popeth yn rhad ac am ddim a sydd nawr eisiau rhoi'r cwbl sydd ganddi dros yr arglwydd. Dyma agwedd rhywun sydd yn deall gras, yn deall yr efengil, yn deall beth yw hi i dderbyn popeth gan Iesu Grist. Mae'n drawiadol nag yw pan chi'n cymharu agwedd hi efo agwedd Judas. Oedd Iesu'n gwybod beth oedd i ddod, oedd e'n gwybod beth oedd e'n halon Judas, yn gwybod bod Judas mynd i'w fradychu. Ac hyd yn oed cyn hynny, oedd e'n gwybod beth oedd Duw Judas, arian. Oedd e'n gwasanaethu arian. Adnod 6 ni'n clywed, fe ddywedodd hyn, nid am fod gofal ganddo am y tlodion, ond am ei lleidr ydoedd, yn cymryd o'r cyfraniadau yn y god arian oedd yn ei ofal. Hynny yw, Judas oedd trysorydd y grŵp. Fe oedd yr un oedd yn gyfrifol am edrych ar ôl arian Iesu a'r disgyblion a talu am bethau pan oedd angen, ond beth oedd e'n gwneud oedd e'n helpu hun. Ac felly nawr yn gweld Mair yn tywall allan yr enaint gwerthfawr dros ben yma. Y cwbl mae hyn i weld yw, dyna wastraff. Dyw roi'n hunan mewn addoliad i Iesu ddim yn wastraff. Na, wrth i ni roi yr hyn sy'n gennym ni yw wasanaeth ac os i ni'n roi yr hyn sy'n gennym ni at i ddefnydd dyw hynny ddim yn wastraff. Mae'n ffordd o fynegu ein cariad ni. A bod ni'n gweld yn nawr fod popeth sy'n gennym ni wedi ei rhoi ni ganddo fe ac yn eiddo iddo fe. Mae Iesu yn dweud, yn dydy, os chi eisiau cymhwyso hwn yn fyw iawn i ni heddi, adnod 8. Mae'r clodion gyda chwi bob amser, nid o'i fi gyda chwi bob amser. Hynny yw, mae Iesu'n annog bod ni'n defnyddio yr hyn sy'n gennym ni, trwy ras Duw, mwyn gofalu am eraill, mwyn gwarchod yr rheini sydd yn anghennus. I ni fod i rhoi at waith yr arglwydd a rhoi i'r rheini sydd yn llai ffodus na ni. Yna, i ni'n gweld cost ein iachawdwriaeth mewn ffordd bach yn wahanol ym mhrofiad Lazarus. Ac yn y perygl mae nawr yn ei wynebu, adnod 9. Daeth tyrfa fawr o'r Iddewon i wybod ei fod yno, a deithant ato, nid o achos Iesu'n unig, ond mwyn gweld Lazarus hefyd, y dyn yr oedd ef wedi ei godi oddi wrth y meirw. Ond gwnaeth y prif offeiriaid gynllwyn i ladd Lazarus hefyd, gan fod llawer o'r Iddewon o'i achos ef yn gwrthgilio ac yn credu yn Iesu.
Chi'n gweld beth sy'n digwydd fan hyn? Oherwydd yr hyn oedd Lazarus wedi brofi. Oherwydd fod wedi derbyn bywyd gan yr arglwydd Iesu. Ac oherwydd fod nawr I fywyd yn tystio I Iesu ac yn arwain pobl eraill at Iesu fel y Meseia, mae'r arweinwyr crefyddol yn trial ffind o ffordd i'w ladd hefyd. Ac mae yna rhyw eiron yma, os oedd e ddim mor drist, bydda rhywbeth eitha doniol am y peth. Maen nhw'n trial lladd yr un mae Iesu'n barod wedi atgyfodi a'i dynnu rhag angau. Mae'r gwahaniaeth yn drawiadol yn dydy. Maen nhw eisiau lladd Lazarus. Mae'n rhaid o'n nhw'n gwybod felly bod yna wyrth rhyfeddol wedi digwydd. Bod Iesu wir wedi ei atgyfodi o'r bedd, ond yn hytrach na derbyn hynny, maen nhw eisiau ei ladd eto. Ac yna mae ydych chi Lazarus, yr un oedd yn farw, ond sydd nawr yn byw, a'i fywyd wedi ei rhoi at wasanaeth yr arglwydd Iesu. A wedi bod yn meddwl i'n hun, tybed oedd y bygythiad yma yn dychryn Lazarus. A falle fod chydig bach, oherwydd wrth gwrs, does neb ohono ni eisiau gwynebu angau. Ac eto, fi methu helpu meddwl bod e ddim yn poeni Lazarus rhyw lawer. Achos oedd e'n barod I gwynebu marwolaeth yn do, ac oedd e'n barod wedi sylweddoli fod Iesu yn gallu atgyfodi e. A felly doedd dim byd gan farwolaeth i'w ddychryn mwyach. A mae'r un peth yn wir I ni, fod ein profiad ni ddim yn gorfforol yr un peth a Lazarus, yn ysbrydol I ni wedi derbyn bywyd tragwyddol. Mae'r marwolaeth wedi colli ei rym trosto ni, a felly does dim angen I ni ofni chwaith. Ac os I ni nawr yn byw mwyn yr arglwydd Iesu, os I ni yn byw fel pobl iddo fe, yn siarad amdano fe, yn dweud wrth eraill amdano fe, yn pwyntio pobl ato fe fel y Meseia, yr un sydd wedi rhoi popeth drosto ni, yr unig ffordd I gael ein glanhau a'n maddau. Wel, mae eisiau ni ddisgwyl gwrthwynebiad. Dyw y byd ddim yn mynd I hoffi'r neges yma. Ac felly mae'n mynd I gostio. Falle bydd e'n costio yn poblogrwydd ni, falle bydd e'n costio yn swydd I ni, falle bydd e'n costi ni yn ariannol rwsut, falle bydd e'n costi ni ein bywyd ni, a'n rhyddid ni. Ond bydd e werth e. Chi'n gweld? Does na neb o ddilynwyr yr arglwydd Iesu Grist sydd byth ar eu colled nhw. Os dim ots beth I ni'n rhoi dros yr arglwydd, dwi ddim yn cymharu efo'r hyn mae wedi rhoi I ni. I ni wedi derbyn popeth ganddo fe yn rhad ac am ddim, a felly does dim byd gennym ni i'w ofni nawr. Tyswn ni'n colli popeth yn y byd hwn. Mae gennym ni fywyd tragwyddol ynddo fe. Gweud y gwir, y colled mwyaf, y gost mwyaf, yw ein bod ni'n gwrthod yr arglwydd Iesu. Gwrthod yr hyn sydd ganddo fe i'w rhoi I ni. Ac yna un dydd gorfod gwynebu'r arglwydd. Rhoi cyfrif am ein bywyd ni. A talu'r pris yna am ein pechod ni yn hunan. Peidiwch nawr. Peidiwch gwrthod yr rhodd, rhad ac am ddim sydd gan yr arglwydd I ni. Dewch ato fe, dilynwch Rowch eich bywyd chi iddo fe yn aberth byw ac byddwch chi fyth ar eich colled. Diolch iddo. Amen. Amen. Wel, nawn ni ganu emyn arall efo'n gilydd cyn bod ni'n gorffen.
Diolch am ymuno â ni. Gobeithiwch bod chi wedi profi bydd a bendith wrth rando ar air yr arglwydd ac ei addoli gyda ni. Ac os oes unrhyw ffordd i ni'n gallu eich helpu chi, eich gwasanaethu chi fel eglwys, yna plis cysylltwch â ni. Na ni weddio i orffen yn hoedfa ni. O arglwydd, i ni'n diolch i ti, unwaith yn rhagor. Dy fod ti yn rhoi popeth i ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Helpa ni nawr felly i fyw ein bywydau ni i fwy ni, i roi y cwbl sy'n gennym ni dogoniant di. Arglwydd, defnyddia ni nawr, helpa ni, nertha ni, cadwa ni, gwarchod ni. O, gad i ni lawenhau yno ti. Mwyn dy enw di. Amen. Amen.